بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي يسر لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxa kuɲini axinu woro dersunŋa nangemu talatan kota. O ga xaso be di Jul Hijja, banan xaso a 24, hijiriyan cine 1438 sino kebi. Miladin cine 2018, xasu kobundi 4. O ga babu be lenki, o ga kitabe be Mu'inil Bahisin, deren kara 19ndi. Wa awa awjuhil miras, o sigi, o dersu hamante, o ga dersu hamante kebe geni dersu 23ndi. O sigi makharijil usul, asilunun ga bakka noxunu benu, o di kenya ko asilunu kuɲeri. Lenki ken derin kara bana ne ani, xa woni awjuhil miras, woni keɲayi. Ke o lenki dersu talatan kota, a gemo danga dersu 24ndi ɲayi. O gara dersunu benu xara wo joppe kitabe ke na lawara lenki, 20 a do dersunu naxati, o hay naxatandi ɲayi lenki. Yalla Alla ga na tawfiqu ndo ikhlasu ɲano da o gollun cusudi a do digamundi. A honda. أوجه الميراث. Ke ɲaxo, a yaxalla ko walla giya, walla dagaranu, walla Alla ga awa a tunu ti hinu benu. Xo ma an ga na ti ŋa kati tu, seren ni seren tunu ti meniya. Yaxallaxu giya. An ga na ti ŋa kati tu, xa amma yaxallaxu ŋori abada. An ni ken tu kan moxo. A halla ko inta an di ŋori. An ta ŋutu, an te tu. Xeyen xa, xeyen tuwaxu. An gedi tu moxo su da, har ni kebe konanda kunda, an ga nti ken te di su, a waxa an geda halla ko inte ɲa ŋori sikki, amma ho labe de hana. Aha. أوجه الميراث أربعة. Naxato ani. Hinu naxati. Aha. أولا. Hana ŋini kebe yi. التماثل. I ga tini be da tamasulu. Tamasulu kenne araben xanne ɲa. Amana ɲokallen maxu. Tamasulu walla almusawa, ɲorallen maxu. Bayna aladadaini. Jatu hilli naxa. Kenni bane. ثانيا. Hillandi. التباين. Kenni walindallen maxu. Walla jonillen maxu. Adadunu hilli naxa, jatu hilli naxa. Joni. Keni hillo, keni sikko. Kullanta mare maxurano me naxa tamas, ke ɲa toxoni tabayin, i na xilli xadi, awa, mirasuntuwanu noxunŋa, i ga tini tanafuru, walla takhalufu. Kubenu ga yi halle, i ga nti ɲara, i ga nti telle ɲambani. An ga na hoho tirindi, awa ho kono, a ken ga nti kiteni i hunendi. Aha. ثالثا. Sikkandi. التداخل. Kenni tadakhulu. Tadakhulu ni hubeyi, kenni loyallen maxu hube ga rono ho noxondi. Hora ga rono ho noxondi. Bon, an geri ken xa ŋori noxu su, an ga ŋalla, hinu hille a haxadi meɲi, buccinnen do dinka. Bon, haju bane ra surono ti buccinne key, mais dinka ke hajunu hilli ra surono. Dinka ke ra buccinne ke palasi ŋutu, na ɲilli me palasi ŋutu. Bon, ke ɲa toxonni, awa tadakhulu. Misale ndi sasa, téléphone do montoro. Téléphone do montoro, kunni meniya? تداخل. ها؟ تداخل. تداخل، لماذا؟ Lere ŋa montoro ŋa a téléphone. Lere ŋa montoro ŋa a wa téléphone ŋa. Mais xa montoro, a lere ŋoyi xa ra nti téléphone dini. Mais teliho, Alla teliho ni tayi, Alla wa leren tunu tayi, a ra wa ŋullunu kusu, mais i ga na ku wara ŋure. An ga na an ga hi xalani. Ani awa hoy ɲa wutu, ani teliho ɲa wutu. Parce que kumpaji sura kitena noxondi, keni tadaxulu. Aha. رابعا. Naxatandi. التوافق. Keni tawafuq. Tawafuq ni ya hubenu dinkan do buccinne. Mais dinka ke do buccinne, problème yogo haxari naxa. Xoy tuwa i ga kono digamendi. An ga ɲexe yogo murunu gejinda, an ta kitana, an ga tella ɲi xoli buccinne noxondi. An yanqa gejinda, an pajun konto surono. Alli yanqa gejin, xoli buccinnendi. An di ɲexe yogo kitano. An di ɲexe yogo kita, ɲoxo yogo muru xoli buccinne ke xa da, an konta kitano, an daga ɲi hanŋen noxondi. Bo ke bire, an pajun kiɲe xolu, hanŋe ke do xoli buccinne ke suyi, kiya hayi tawafuq. Misali depinne, o ku fami buccinne noxondi, sa do bicara détaillé. Bo ken ga na ɲa awa adadinu hilli naxa. Misalen di, jatu hilli an di me ɲi. O ga na ti, o ga ti xo montoron do teliho. O ti ken ni tadaxulu. Jatu hilli an di me ɲi, nisfu ŋa ke maxa. Nisfu ŋa buccinne maxa, nisfu ŋa ho xoren xa maxa. Bon, ho xore ke urubo ŋa da ŋa, xa buccinne ke urubo nta da. Bon, ni o hajun xa ni urubo ndo nisfu ɲa. Urubo nkite ho xoren di, nisfu nkite di. O di buccinnen xa tirindi. Buccinnen ti nisfu ɲa, taxande an kiteni ke di, xa urubo ranti kiteni di. Bon, ke bire a ɲa montoron do telefon ŋa. O hajunu ho xore ɲa. Amma tawafuqu, ken ni jaate xoren do jaate buccinne ɲa. Mais o di jaate xore ke tirindi, o di hi yogo kita noxondi, o daga jaate buccinnen tirindi. O ga di jaate buccinnen tirindi, o konto ho xore ke da ken kitana noxondi. Mais o di ho kita ho xore ke, ho tugunne ke ga noxondi, ken xa me konto kitene ho xoren noxondi. Bo ke bire, ke ya toxonni tawafuq, o hajun ŋi hilli suyi. Misalen di sasa, tawafuq, an ga mulla na tammisen kursi sasa. I do lobolli, a do ide. Ide lanti kursindini, xara soppindini, mais lobon xara wa kursindini, xaranti soppindini. Mi waxati hiyo yogo kita kursinden kita lobondi, o ma ken kita idendi. O di awa soppinden kita iden xadi, o ma ken kita kursindendi. Ke hay tawafuq. Alla nti bane wutuna, bane toxo, an pajun ŋi hilli suyi. Ko ke bire, jatu hilli be ga na ɲa ke ali hala di, i wa ke xilli tawafuq. Misalen di sasa, sere ɲankara, a di kina toxo. A ga di kina toxo, na leɲugo toxo, nima toxo. Hurenma. Huren kina a ti wa taxandi naxatandi murunu. Ken ga ni urubo ŋa, urubo n bakka minna naxato. Hurenma. A ti wa taxandi tumundi murunu. Taxandi tumundi n bakka minna tumu. Ko sasa o di tumu hay. O di tumu tirindi. O ti sasa o hajun ŋa sudusu ɲa, parce que hurenma ni sudusu, taxandi tumundi ɲa murunu. Tumu ti namu, sudusu ŋa kiteni ke di. Bon, o di uruba, awa, naxato xa tirindi. Naxato ti la, sudusu nti kiteni ke di. Mais kine ga kebe murunu, ken ga ni urubo ŋa, ken ŋa kiteni ke di. Bon, o ti base. Urubo haxa kite naxato di, a ma kite tumu di. Sudusu kite tumu di, a ma kite naxato di. O sasa, i to na awa yaxe muru ke. O di tumu do naxato hay. Wo wa mulla na adadin salisu muru, jate sikkandi muru. Naxato kutuba ka tumu di. Hillo a ma toxo. Hillo ni meni boguray. Niso bogura. I ti ku kundu i haxadi meni awa bi nis. Bo o di naxato tirinde xadi, naxato ti nisfu wa kiteni ke di. A, o ti nisfu u tananta ya. O di tummu xa tirindi, tummu xa ti nisfu wa kiteni di. Tummu do naxato i di meni nisfu bane ya di. Nisfu u tana xantano. Wurubo wutana ɲani no, ken ŋa kitene naxato di. Sudusu wutano ŋa no, ken ŋa kitene tummu di. I ma me mugu ken di. Mais i daga me mugu ti nisfu boguraɲe. Parce que nisfu sahih, taxandi sahante wa kitene naxato da, taxandi sahante wa kitene tummu da. Xa taxande murundana xanta yere. Pointi ke danŋa, at-tawafuq bi nisf. Tummu an di tirindi, a ti nisfu wa kiteni di, an di naxato tirindi, a ti nisfu wa kiteni di, i su di me mugu ke bane ya di. Bo i na ti ko adadinu hilli da tawafuq bi nisf. Bo ke bire an pa jaate wa murunu sasa jaati bane. Wurubo ra ga kitene di, ke sirinta ŋorni, awa, sudusu ra kitene di, ke sirinta ŋorni, an ni meni ɲana, naxato taxande ni menu me. Hillo. An na hillo ke tu tummu mumandi. An na 12. Walla tummu taxande sikko. An na sikko, an na ke tu naxato mumandi. Ha? Nafsu sey, 12. Bon, adadun paxa kite, an na masayila ɲa 12. An ga na masayila ɲa 12. Ko ni wurubo murunu. Kine. Wurubo baka min, menu me di. Naxato. A ken be gete xa nabure ɲa naxato. 12 ŋutu an na taxandi naxato yi. Ho honi sado menu me kita. Sikko, sikko. Wona tu kine wurubo ŋa, 12 noxondi sikko ani. An na sikko wutu 12 nda na kini kine. Bo an na illa hayne xadi, saxe. A ken ɲa ɲitini wona nabure ɲa tummu. I wa awa sudusu muru, 12 wutu an na taxandi tummuwa. Menu me hillo hillo. An na tu nanti saxe sudusun ni tummuwa yi 12 noxondi. An na xira, an na bagandi, an na kine. Sikko do awa hillo a ɲa menu me karago. Kine taxen ni 12 noxondi sikko yi. Saxe taxen ni hillo a ɲa karago. Karago bogu 12 di. A toxo ɲeru. Leɲi wo na wutu. A misale ɲa hay. Mais sasa, keni misale be o ga détail nanda hana, mais a kiten ni meni a keta. Hein? A kiten ngeni hube keta, awa, a warna konanda. Tamasilu kiten ni meni a, naktafi bi ahadihima. Hillo ti hillo tamasilu. O do sello hillo. Ha? Honda. أولا. Ahana. التماثل. Tamasilu ɲoralle maxu. فالتماثل هو أن يتساوى عدة أحد العددين. Jatun du bana be na me mugu. Jatu hilli, i na me mugu, walla sikko, i su di me mugu bane. مثل أربعة وأربعة. Axo naxato do naxato. وستة وستة. Tummu do tummu. وعشرة وعشرة. 10 a do 10. Bane na bane mburxa. Ha? Bane na bane mburxa. An nan wosello bane di ke a na haxadi jadwalin kina ŋa yere. Ke a tini misale ndi sere kara di kina di yaxarin cexixen toxo. Ke bo ho a tini sado na ɲa hilloyi. Wona ɲa awa ŋa bane murunu, wona bane ŋutu, wona bane mburxa. Hillo wutu an na a soxondi hillo kamma maxa hutu de. A ɲana meniya. Ay. Hillo wutu an na soxondi hillo kamma. Hillo. A ɲana hillo. Anti ɲana hillo ay. I be nda seto etasin. Etasi ge na wutu gelle, etasin 10 na wutu gelle bane. Bote ɲa ɲankana, boto kuma me hi, i ma me huta. An ga na giri etasi tammundi ŋa kammundi, hohontan kabana an yerene ɲendiya. Parce que boto kusu haga nere me ya. Ken cuwa ko boto bane keta. Bo kebere hillo, an ga na hillo sa, na hillo saha kamma gadi. Hillo anita. Ha? Bo ke a toxonni, naktafi bi ahadihima. Aha. فبتماثل العددين. Bo, a jatun billi ga na ɲoro me. يستغني الحاسب بأحدهما عن الآخر. Jaatendana, an ga ri mugu ti hasibu, awa, xaranmoxo ke me hay hasibu ŋa yere wo. An ke xey taxandana. An ke xey naburu gumun xenpa ni a ta, i na ti o nabure ni million ɲa, walla million 10. I kun ne xallen ko, an ke ɲa ti ni kati do kati ni ke, kati ni ke, an ɲa toxon ni jaatendana ŋa sasa. A ɲa ni docteur ŋa. A ga na xote a ɲa ni. يستغني الحاسب بأحدهما عن الآخر. A na i wo sello baane di. A na baanen toxono ŋa. كزوج. Xo sere ga n kara, yaxare ga n kara di kiina toxo. وأخت شقيقة. A do a yaxarin cexixe. فللزوج. Walla a ga na ɲa hari a labi yaxare ɲa ga batten da, a nta ho torono. فللزوج نصف. Kiine na naburen taxanden muru. من اثنين. Ken bakka hillo a di. وللأخت الشقيقة النصف. Axi sexixe yaxaren na a wa taxandi baane ŋutu. من اثنين. A xa bakka hillo a yi. فيكتفي بأحد العددين. A na wono wo sello a wa hillo kudu bana mbedi tanni. وهو اثنان. A xo a wa ken ni hillo a yi. أصلا للمسألة. Ken ɲa na masala le silinŋa. A xo sere be iri bikinu hilli kina ŋa, ŋa mulla nan cahandi. Ke ni bule, ke ni bule. A su an bana. An ga na i sahandini ken di. An ni bike, an na ŋo sello no baane ya de. An ga na ta ŋa bikinu ku hilli su ta ŋa sahandini tay. An ti surono de. Walla ŋa mulla nan kursindi. Iri lobu hilli kina ŋa lobu kusu i xoore na ɲoro. I su linŋoye na ɲoro. An na ŋo sello no baane ya de. An na a wasa an kursinden deberi. Ke ya hayi a wasa hoye ŋa. Ke ya hayi tamasil نكتفي بأحدهما. O ke masala toxo. Ot adil. Naam. Masalatul adila. A soti masala nun taxani kati sikko ay. Ha? عادلة. عادلة. Aha. ناقصة. ناقصة. زائدة. Ha? عائلة. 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 كمان. ناقصة. عادلة. Aha. Naqisa ni kaŋa. Masalati naqisa. La. Masalati naqisa. Masalati adila. Masalati aila. Masalatu naqisa. Izdiham ŋa na ro. Ha? Izdiham. La, la. Taxandinde ŋa na konto hibe. Ha? Taxandinde xo na bure ŋa na taxandi na leɲugon toxo. A mi taxen kita. La, la, la. Masalatin aila, masalatin naqisa, masalati, ha? Adila. Naqisa ni na buren taxandi na kuten toxo. Ke ani naqisa. Na buren ŋa taxandi na kuten toxo. انتبه. Masalatin naqisa. Fellanŋumundi xallen ŋutu, i ti kutten nan daga la saba. Ke ya toxoni naqisa. Masalatin adila. Masala ke be a geme net, ho ho ma toxo. Comme babu di geri ko moxo be. Masalatin aila. A konto fellanŋumun toxo sikki, i xallen ma kite, wona awa ho murida. A da moxontu miras. Miras, an ga na ɲi istighna'u ɲaana mirasu ŋa waxati su, ken di ɲi a dalla, a saha, a sehe an xotte ŋa, tuwaxu ke sehene xotte ɲa yo. An geri ŋori geti kate a hajun taxa kitabe few few. A ɲini keta a sehe xotte ŋa nan duguta ɲime. Ama harati kitabun di de. Ama harati kitabun di de. Xadi haya siri, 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 siri. N gera 20 sine ɲa. 20 sine. An geri n puye noxu su. An ga ma mirasun kahi, mirasu n kitabe ɲin cako sindi. An ga mirasun dere ɲini n jibandi. Xa hasa ŋa tampina noxondi. Hasa hinin tampindi. 20 sine. Meta a xaranŋen joppe, a xaranŋen joppe maxa keŋe 40 do halle sine. Mais 20 sine na ken betundi mey ma daga noxu su. An gedi n puye noxu su, amma mirasun kitabe ɲin jiba, n cakko sindi. An ga deru yogo ɲini n jibandi. Xa hata, parce que ko o haqilu ko xanti bana. Parce que wono haqile ŋa yigedi wutu bana ɲa. Aha, kiyan. ثانيا. Hillandi. التباين. Ken ni tabayinu. والتباين أن يتفاوت العددان. Jatu hilli ga na me soxi. في عدة أحدهما. Banun jaten noxondi, ke di haqe yogo kita, anti ke haqe di. Ha, i di me soxi. ولا يثنيهما إلا الواحد. Bane hohonti hilli ɲamana ganta ɲi bane. كاثنين. Ko hillo. أو أربعة. Walla naxato. أو ثمانية. Walla segu. مع ثلاثة. An ga na hillo do sikko hay. Tabayinu ani. Parce que an ga na hillo kutu baka sikko di, meni men toxo? Bane. An ga na bane Alla na a wasa hillo ɲamana, awa bane Alla na sikko ɲamana, hillo ranta sikko ɲamana. أو أربعة, walla an ga na naxato do sikko hay, walla an ga na segu do sikko hay, tabayinu ani. O da misalen konanda. Lobon do yide. Lobon do yide. An ga na, i ga na kun kina ŋa xursindira ŋa an pajun ŋi suwa. Aha. فإن تباين العددان. Gelli jatun pilli ga na me soxi. ضرب الحاسب أحدهما في الآخر. Bane, an ken jaten dana ɲani xey taxandana, an na bane muman ketu bane ndi, tini ke a da ŋa ضرب الكل في الكل. أو ضرب أحدهما في كامل الآخر. Aha. كزوجة. Ko sere ga n kara a di yaqqen toxo. وأم. A di ma toxo. لزوجة الربع. Kine ni menu me murunu. زوجة. Yaqqen ni menu me murunu. الربع. لماذا؟ لعدم وجود فرع الوارث. Aha. من أربعة. Ruba baka naxato a di. وللأم الثلث. Saxe ani, awa, sikkandi ɲa murunu, لماذا؟ لعدم فرع الوارث. من ثلاثة. Ken xa baka sikko a di. تضرب الأربعة في الثلاثة. Parce que an ga na sikko tirindi, a na ti sulusu a bane Alla na kiteni ke di. An ga na naxato tirindi, a na ti nisfu ra kiteni di, rubu ra kiteni di, ku ho ho su nti kitene sikko di. A ɲa tabayinu di me soxi, ha, xibarun di. An na awa sikko ketu, awa naxato di. Bo jate ke a su ha xaranŋe kundu ay. An a jate ke su xaranŋe kundu ay. Sikko ketu naxato. O kuɲi o ga mirasun xaranŋe ɲiɲa juronŋa. I ga na to hajunŋa 12, o na hillo wutu, o na ketu tanu tummi. An nan doro mugu hilli ɲorondi kundu. An na ketu. An na ketu, an na ya na dopa tanu tummi, an na 12. Guro xaranŋe ni moga dugutana, o ma tableau yimme ŋoro yaxen da bada. Waxati su di moxo ɲa. An na hillo dopa tanu tummi. An na 12 kita. Bo ke 12 ke ta, ke a hay a xallo adadin ŋa, wurubo do sulusu ra ga kitene jati bane be di. An ga na giri bane hillo sikko, mangan kiɲe 12. An ti jate su kitana, Alla ga wurubo kitte di na sudusu kita noxon di 12 ga. Ba an ga na daga dangi 12 ga, mangana dubule na ɲa 24. Aha. ف12 أصل المسألة. Masala na ɲa 12. Ke bire kineni awa yaqeni wurubo ŋutu, awa sikko, ya, saxene i sulusu ŋutu, ani sulusu ŋutu, menume, naxato, ke masala toxo, masala naqisa, ha? Parce que i giri xiri naqisa i do meni sababu, ha? نقصت الفروض عن استغراق المسألة. Awreni ke. Fellanun naxasi i konto na masayila ɲolandi. I ga na masayila ɲolandi, a ga xempa yolanden bane, a maxa dangi, i na ti ken danŋa adila. A geri masayila ɲolandi nan dangi pew. Ferlangumu kutunŋa hini seke, i na ti ken danŋa ayila. Parce que awlu ŋa ɲaana. Awlu ŋa ɲaana. Bo o na sigi yere, Alla ga na kota tana koyoyi, ku masayilanu hilli be ga toxo, Wona kumpo ya do fatanpancu benu ga kegene, Allah subhanahu wa ta'ala gana do wona dangi to kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ken dangi halle, alhamdulillah, bi ismihi tatimmu salihat. Adi ni axinu madrasati Zaid bin Sabit, wo sera ga nanti, wo kapalle ma Ba Haruna, awa, adi waya siyen nan daga Malindi, Allah ri ɲa a sire kiɲoyi boke, lenki salle hanan pakati a sire ri, wa duwa ŋa be su da, a ga ri duwawunu benu deberi, Allah ri duwawunu laga, yalla Allah gana o taranon cu su kisi, yalla Allah gana o taranon cu kisi, yalla Allah gana o terende gobo, na xeeri gobo ndo terendu noxondi. Wo dari dersun deberi do me lenki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.